napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. It's break time! Hi, hi, kabarangay! Welcome ha aton himalung-aw, an aton break time. Yana nga, uy, an han Huwebes na mga-an adi. August 13. Hello, hello. Maupay nga halag. Kumusta? Adi, manarabiga yana it aton hulas dara hit kagidadanggay. Kamadangga hit at panahon. Pero diri ini tono hin pagreklamo. Tono ini hin pasalamat. Basta nainom la hin igo, ano, bastante nga tubig. Iton 5 minutos nga baktas, labi na it sugad hini nga madangga panahon. Talaga nga napahulas. Oo, 5 minutes la, ha, nga paglakat. Nakapayong o diri, basta ano it aton, makinahit at lawas, mapa-warm up. Alala, ano it aton dida merienda? Kami didi ngan hi Coach Yufem, asya la, tubig la. Ambot didto hit side, hit transmitter room, kun ano it kanda Chief Tech Joey ngan hi Sir Boboy Isnak. Hello there, naton early bird sa live stream. Ala, pakita na kamo, kay hi Baying Jennifer pala it akon kinikita. Happy break time dida ha Can-abong. Siyempre naman, unahon ta naman an pag-ulhag. Inuulhag ko an aton mga mamarati kangina pa han aga. Ngada yana, ngada pa unina hit ka early evening. Ngada hit pag-sign off. Aton hira kahampang pinaagi hit ira mga radyo. Thank you. Uy, siyempre naman, ano, may-ada kita break time chika. Sige, ihatag ko. An kanan kakulop kunta ini, pero wara man kita pakapagharampang, ano, kay extended an impeachment trial. Sige, aadi an aton break time chika. Mahiunong han panahi. Uy, maaram ka, ka-break time? Ini nga pagtahi, bisan la niya ano nga pagsursi, o di kaya pagdoble hit tanog or katahi hit batones. Hit aton mga panapton. O di kaya pagtangkop. Pagtangkop. Pagtangkop hit karsonsilyo. Maupay ko ini hiya nga trabaho. So, gahin, maupay ko hiya nga, ano ini, therapy? O, sinising la nga pagtanggal hit stress. Oo, di ta ako nakaka-stress. Lugod, nakakatanggal hit stress. Asya ngani da mga ini nga pagpinanuhog, pagpinanhimo hin pulseras, hin kwintas, beading kun tawagon. Maupay ko it hiya nga libangan. Kay, siyempre, oo, ga ngani makuti, pero pag nakakahimo ka na hin imo kunta karuyag nga disenyo, sugad hiton pulseras or kwintas, very fulfilling, siyempre. Maupay ha pag-abat. Hala, ngadi kita han aton break time chika, hiunong han panahi. An aton keyword is tahi. Kabarangay, ano an im una nga gintahi nga panapton? Yan. Ngan, ano it pwede pagtahion nga parte hit lawas, siring ni nanay? Nahinumdom ka, niya ka ni nanay? Ngin nauura-ura an ngelngeg han iyo iristorya, magdudluay na ma. Kabataan. Ano it an iya pagtatahion? Ngud ma it at mga nanay, ano, damo it ira mga sinisiring nga puplonganon o mga darahonon, mga idioms. Uy, aadi na hi Jocelyn Meneses Dukulan. Hello, watching from Oras. Uy, asya ma it dida. Happy break time didto ha Oras. Thank you, ha, Jocelyn, han imo pagpakita dida. Ngan pagpasabot nga may-ada gihap kita viewer didto ha Oras. Akon pa pinamumulat an didto na ma ha Arteche. Aba, aadi na hi Paul han Dolores. Hala, happy break time, happy fiesta, bungto hit Dolores, siring ni Paul. Aadi kami nga hi JP ate ha Boulevard Gym. Magkikita hit Intertown Fiesta Cup 2026. Aba, basketball ini. Oo, laban between Brothers Oras and YSP Dolores. Aba, an mga astig ma ini. Laban ngay-an an mga teams, basketball teams han Dolores ngan Oras. So, happy break time ha iyo dida, Guapo 2001 and family. Kumusta? Uy, aada pa hi imo mother-in-law, ano? Mother-in-law, hi Ma'am Jonalyn, at ano, hi Ma'am Jonalyn from Australia. Bangin kumuratsa hi Ma'am Jonalyn didto ha plaza. Burubuwas. Siya, ano, burubuwas o buwas? Adi na, nag-like hi Kagawad Mirna Clarito Palines sa akon timeline. Uy, aadi na hi Ate Nay Mirna. Yes, aadi na kami ni Im Kuya nanmamati. Habang hi Im Kuya nagtitinahi it iya. Nagtitinahi it iya brief. Nga unat. Unat na kuno it garter. Hihihi. Kalipayan tutuon ni Ate Nay Mirna. Baaho man na ak mag-answer, kakulop pa. Oo. Akon babasahon niyan an imo answer, Ate Nay Mirna. So, diri ngay-an nimo tipo iton panahi, kay naglulugaring man hi Kuya Eddie. Yago maupay ko ini hiya nga libangan. Total, di met gidam-i ano nga mga gintatahi. Sinising man la it nga baga, paiba na ma hit focus. Hit huna-huna. Concentration. Uy, aadi na hira. Ha Pasay, aadi hi Ate Inda Rivera. Hello, Ate Ruth. Happy break time, mga kasangkayan ha kahanginan. Mauran-uran didi ha Pasay. Ah, wow. Di pa hira didto ha Pasay tinatantanan han habagat. Nasunod hi Kuya Pabling Bagaindok, good PM Borongan, watching from Quezon City. Bisan mauran didi. Asya gud, ano, Metro Manila gud ini nga da yana mauran-uran, wara ngani pasok it mga eskwela. Ngadto kita Canteros, aada hi Idam Arlene. Wow, may-ada ngay-an break time, Idam Insi Ruth. Gasi ko, wara. Gasi niya, wara. Ngan maupay nga kulop ha ngatanan. Sugad man, dida ha Canteros. Ano it merienda? Adi nagbabalik. Nasiring hi Guapo 2001, ha Dolores. Pwede naman kamo magkulaw buwas, mga ka-break time, hiton live concert nira Maui Taylor ngan Sean Vesagas. Live concert ha plaza. Pasyada kamo, mga bisita. Maui Taylor, ah. Ini nga Sean Vesagas, di na ak hit nakilala. Hi Maui Taylor, kilala ini Coach Yufem. Oo, kuan ini hiya, petite lady. Kagawad Mirna, ha Loyola Heights, Sulat. Hello, maupay nga kulop. Happy break time. Kadna merienda tinapay ngan gatas. Ay, hi Nanay Nene, nagmemeryenda yana hin tinapay ngan hin gatas. Matarabigay gad it im hulas, Nay Nene, kay siyempre gatas, mapaso. Another Arlene nga aton ka-break time is Arlene Lavado Abenalis. Hello, ate, watching didi ha Gadgaran. Uma ha may bukog. Maupay nga halag dida ha Gadgaran nga uma ha may bukog. May dulong, ano. Asya, asya, may bukog, may dulong. May bukog it pagluwas, diri may bukog. Nasing an akon iginkaistoryahan una, han hingadto ko pag-interview hin, di ba, dinuot at answers, kay makaharadlok kay maadto. Oh, may-ada ko adto ka iginkaistorya nga tikang ha HK, taga may bukog. Makalilisang maadto nga SARS. Maupay na la, ano, kay wara pagsarang. Di kita nasabot hat nga mga panahon nga may-ada pa ngay-an mamagrabe an, ano adto, pandemic. An pandemic, an COVID-19. Aaron! Uy, hi Aaron man adi han PIA. Hello, Aaron. Napa-wash out. At nandyan din si Nuncia of Dolores. Ano, nakauli ka, Nuncia? Hello. Good afternoon, everyone. Happy break time, Te Ruth. Bisan mauran didi ha Pasay. Ada ka ngay-an ha Pasay? Wara ka ngay-an pakauli ha Dolores. Mapadayon pa matron. Aw! Kun sugad, naabot ka pala tikang ha US. Ngada ha Pasay, kay mamamatron ha Dolores man ta. Enjoy, Nuncia. Ngan, siyempre, aadi hi Ma'am Sherlyn. Yehey! Kuno happy break time, Ate Ruth and viewers. Hala, kaupay, nakita kita agad habang may Zoom seminar ak. Yadi nga aton ka-break time balitaw hi Ma'am Sherlyn. Naka-Zoom seminar pala hiya. Siniling ha aton. Hinampang ha break time. Hihihi, kuno. Shh. Wow, kuno ka makalilipay. Thank you, Lord. Nakita ko na din. Kay nagsisinumbongon ini hiya kan Ate Mirna nga diri na hiya nakita hit aton mga live programs. Ano daw la, ano kasugad. Pero yana, nakita na. Yes, yes. Happy break time. Bueno, ka-break time, ugsa kita magpasige. Siyempre, ano, an aton anay pinakakasingkasing han aton programa, han aton haliputay nga pag-ampo. Sige. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami hini nga usa pa nga higayon nga iginhatag mo ha amon nga pribilehiyo nga makatawag, makadangop ha imo. Ha ngaran han Ginoo Jesu-Cristo, nagpapasalamat kami han kinabuhi, han grasya, ngan matinumanon mo nga paghigugma ngan pagkaluoy. Amay, nahibaro nadama kami nga may-ada linog nadama nga makusog didto ha Mexico. Kahuman han didto ha Venezuela, Colombia. Lord, amon hira mga igkasitawo nga napaid kami sanglit kay it pag-ampo man la it amon mahihimo nga bulig. Amon hira idinuduok ha imo an mga aadto pa ha mga, an mga natagbunan han mga debris, han mga binagsak nga mga buildings, balay. Giyahi, Ginoo, ngan sugad man protektari it nga mga volunteers, mga rescuers, nga makatalwas pa hira hin mga kinabuhi nga naghuhulat nga ma-rescue, masalbar hira. Salamat, Ginoo, ngan habutnga hiton mga kalisangan, kabidoan, kahadlokan, hi ikaw, Ginoo, it magtambal, hi ikaw iton umabot ha ira tagsa-tagsa nga kasingkasing ngan hunahuna ngan maghatag hin kusog ngan rig-on, labi na ha pagtuo, pagtuo ha imo, Ginoo. Samtang nangangaro naman kami ha amon parte, dinhi ha Pilipinas, didto ha Luzon, nga paudngon mo na it masulog nga uuran, di na magbabaha ha pagkayana, Ginoo. Salamat. Ha amon naman nga parte, nagpapasalamat kami hini nga higayon nga imo kami padayon nga gintututdoan nga waray kinabuhi nga diri pwede o diri mahihimo nga imo mabendisyonan, mabag-o, matambal, mapatubo, maparig-on. No life is beyond your power to change, to heal. Isinusurrender namon ha imo, Ginoo, ini nga tanan nga amon mga sitwasyon. Kon may mga kahadlok, kabaraka, may mga samad, may mga kabidoan, may mga pagdumot, may mga kahangit, pasayloa kami ngan tambala kami, Ginoo. Salamat nga pupun-an mo han imo baraan nga Espiritu. Bubuligan mo kami nga makasunod hinay-hinay han imo kaburut-on. Kunta an amon kinabuhi hini nga panahon nga makuri ngan damo it magpakalilisan nga mga hitabo. Mahimo la gihap pinaagi han imo grasya nga magin salt and light kami. Magin source of encouragement ha amon igkasitawo nga nanginginahanglan. Magin instrumento han imo paghigugma ngan kamurayaw. Salamat, Amay. Ha ngaran han Ginoo Jesu-Cristo. Amen. Thank you, Lord. An aton oras, 29 minutos an nakalabay han alas 3. 25 founding anniversary ha DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Salamat, no? Salamat han iyo pirmi pagsuporta ha amon ha probinsya, pati hiton aton mga LGUs. Salamat han paghatag hin mga balita nga may integridad, no? You are showing us what is real and what is happening within our province. Nga hin nagpapasalamat ako ha iyo, of course, because you serve as, well, role models, no? Para hiton aton mga aspiring journalists, aspiring mga media members dinhi ha aton probinsya. Padayon po kunta iton iyo paghatag hin serbisyo para hiton katawhan dinhi ha Sinirangan Samar. So again, happy founding anniversary, Radyo Pilipinas, DYES, Borongan. Thank you. Hello, DYES. Happy 37th anniversary. Hello. Mga kapatid, ang hiling ko sa Panginoon, sana ay magpatuloy kayo sa magaganda ninyong mga programa sa DYES na napupulutan namin ng mga aral sa buhay at nakakaano kami sa mga lahat ng mga magagandang balita na iyong inahayag sa pamamagitan ng iyong mga programa. Kaya, ang hiling ko para sa anniversary ng DYES, sa 37th anniversary ay magpatuloy kayo at humaba pa sana ang programa nyo, magpatuloy kayo sa magagandang inyong mga programa na inahayag sa lahat ng dako ng mundo. Happy 37th anniversary of Radyo Pilipinas Borongan. Thank you for the collaboration. Thank you for the partnership. Thank you for the good governance. Thank you to the staff. Thank you to Ate Ruth. Ha iyo ngatanan, damo po nga salamat it iyo kinasingkasing niyo nga pag-ugop hiton syudad hiton Borongan, pinaagi hiton pagpasamwak hiton mga maghinungdanon nga mga polisiya ngan mga programa nga ginpapatuman hiton syudad hiton Borongan. Without this collaboration with Radyo Pilipinas Borongan, I don't think it would be possible. And I'm looking ahead for more collaboration. And at the same time, let us invest on innovation, how we will be able to reach our constituents, especially it yadto nga mga far-flung barangays nga diri pa accessible at this time hin maupay nga kalsada. So again, salamat hiton ngatanan nga nakomponer hiton Radyo Pilipinas Borongan. Hini yana nga iyo 37th anniversary, ngan sana magin mabinungahon, ngan sana magkamay-ada ta pa kusog, pagpadayon it paghatag hin eksakto, hirani hit kamatuoran nga mga programa hiton aton gobyerno. Again, congratulations to all of you, ngan mabuhay kamo, and may the Lord God bless you all. Mabuhay and happy anniversary. Binabati ko yung DYES ng Borongan ng iabot na 37th anniversary, na sana po mas tuloy-tuloy ang inyong serbisyo sa ating mga molupyo at sa aming mga konsumidor para mas lalong gaganda at mas lalong uunlad po yung ating probinsya at sa huli, ang ating magkakaroon ng magandang awareness, no, kung ano ang nangyayari sa ating mga, sa bayan, no, ano man ang mga balita. So, sa ulit, binabati ko ang DYES Borongan at sa sakob ito na province of Eastern Samar sa pag-celebrate ng kanyang 37th anniversary. Thank One. Warmest congratulations to DYES Radio on reaching its 37th anniversary. Reaching 37 years of continuous broadcasting is a powerful testament to your commitment to excellence, integrity, and public service. May DYES Radio continue to inform, inspire and unite the community for generations to come. Happy anniversary. Mga magdurutom nga parapananom nga mga nanay han Canteros, Happy 37th anniversary, DYES Borongan! Asya man! Asya na ginhihinulat gud. Pang-finale ngay-an ni Coach Eufem. Okay, nagpapasige kita ha aton liaw-libang break time. Thank you han Yes Lord Amen para han aton prayer kangina, Ate Nay Mirna. Sugad man an iba pa dida nga aton mga iginkauyon han aton prayer kangina. Adi hi Alma Fabula, Ate Ruth, good PM, adi kami merkado. Public market, Borongan namamati. Wow! Hello! Uy, maupay na dida, ano, ha aton merkado publiko. Malinis, mahamot. Hello, Kuya Ohoy. Salamat hiton imo liderato, ha? Pagtuhay, paglinis dida han aton public market han syudad han Borongan. Angay pakpakan. Siyempre, kooperasyon hit mga tawo. Labi na it mga napwesto dida. Ma-mantener iton kalinisan. Ruel Arcilla, hello, ate, shout out ha aking anak, ha Hilabaan, Dolores. Hi, Princess Chantel Bitalo Arcilla. From your Papa Ruel Arcilla. Si Sherlyn, thank you. Han amen. Keep us safe, Lord. Griselda Tadifa E. Ubalde. Hello, maupay nga kulop, ate. Sugad man, Griselda. Ngan Ate Inda. Hello, Baing Mirna. Wow! Ate Mirna, binabaing ka siyempre ni imo newfound friend, Ate Inda. Busy ako kakulop, Baing Mirna, kay nadidi ha balay an akon umangkon nga doktor upod an iya pamilya. Kay yana pa la ngay-an an ira graduation ha UP. Salamat, Baing Mirna, ha? My new friend through FB and break time. Nasenendan mo ako ng picture ninyo ng paborito ko na mang-aawit sa break time. God bless you and your family. Hi Kuya Piping man gud nga sinisiring ni Ate Inda kay nag-bonding in hi Ate Mirna ngan hi Kuya Piping, nag-picture-picture hira. So, nag-send na man ngadto kan Ate Inda. Oy, kaupay. Kuya Ruel Arcilla, thank you han amen. Sugad man kan Sis Sherlyn, kan Griselda, kan Atod Mylene ha HK, kan Idam Arlene ha Canteros. Kan Griselda Ubalde Tadifa, an una ko nga gintahi te an project ha school. Hihihihihi. Iya na ngay-an answer naton break time chika. Oo, project ha school, una nga gintahi. Ngan Ate Inda, siya nga po, O Diyos, ang lahat ng mga binanggit ni Ate Ruth na mga kahilingan ay inaangkin namin sa ngalan ni Jesus. Amen. Ngan Griselda, shout out, watching from HK. Aada ka ngay-an yana ha HK. Nakabakasyon ka na, Griselda? Oo, maaram ak, nakakatiga man ak nga yaadto ka na work ha Hong Kong. And from Julius Erazo of Biñan adto, ano, Biñan, Laguna. Mauran nga kulop. Dithon, didi ha aton, madangga. Ngadto kita ha Cebu. Aadto ka ha Cebu, Marilu, o aada yana ha bungto? An kadaan ta nga pagngangaran, ano, han aton lugar, bungto. Ngadto ha bungto, kay damo man ngay-an an bungto. Bungto han Dolores. Maupay nga kulop, Ruth, nasiring hi Marilu. Bakasyon ako ngadi ha Dolores kay mamamatron. Ay, enjoy. Again from HK, Griselda, shout out ha Barangay Mabuhay, kan Avid, kanda nanay, tatay, kabugtoan, hirot pirmi kamo dida ha, love you, mwah. Ngan Jelsa Kamaysi Casarino, mauran-uran nga kulop, Te Ruth. Pa-shout out ak ngadto ha kanton ko, Llorente, ngadto hit akon mga anak. Nahihidlaw ak ha ira, lalo na hit ak butoy nga makulit. Salamat, ate. Watching from Cavite. Uy, Cavite. Hello. Happy break time ha iyo dida. Thank you, Jelsa, ha? Ngan, happy 37th anniversary, DYES. Thank you, Griselda. Enrico B. Policarpio, mauran nga kulop. Hi, sir. Hain ka? Ngan, Baying Jennifer, happy break time. Julius, thank you han papuso. Ngan loaf of bread. Ano na, isda kaya hin tinapay. Eva Godes Anyosa, maupay nga halag, ate. Taghom didi. Duha na ka Domingo nga nag-iinuuran. So dida ha Luzon, ano? From Sherlyn. Oh, si Sherlyn, na-answer na han aton break time chika. An panahi. Tahi. Una nga panapton nga gintahi ko an project ha home economics ha pilot. An paglama han piklo. Kon ha lawas naman, ano an pwede tahion? Siring hit mga nanay, tatahion ko it nga im nasapak. Ay na, tatahion ko it nga im nasapakan, nagrarason ka pa, ha, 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 ha. May dugtong nga tawa, ha? Balitaw mga sugat o mga samad nga dagko kon pananglitan nagpaturi, kon bag-o nga panganak, asya it may natatahi ha lawas ba? Di daw la haya-haya, ano, ita cesarean. Thank you, Sis Sherlyn, han imo chika. And from Crisilda Bibita, maupay nga kulop, ate, miss you so much. Uy, thank you. Maupay sinil-ing kadadama, Crisilda. Nasiring hi Julius, dulhog kit ha bungto. Tawa naman niya, totoo. Oo, it nadulhog nga ha bungto, ita yaadto ha iraya. O, yaadto ha puro. Siya it nadulhog. Atod Mylene, inuli ka ngay-an, Ate Insan? Kanay ini nga iya, ano, pakiana, makada na la ak ha iyo pamatron, ha? Aw, hi iya Ate Marilu. Griselda, wara pa, ate, baka sunod nga tuig itak pakabakasyon. Ngada ha Mabuhay? Okay. Ngan si Sherlyn, ata, gililipay ak yana, te, kay nakaka-view ak live streaming hit DYES nga nakaka-comment na ak. Bisan nagduduha it ak pinanmamatian yana kay may-ada ko online seminar. Ngad gad iya kalipayan. Shh, ay la kita hin aringasa, ano, pag-iisga naka-online seminar hi ma'am. Anay, ha? Kakadion ko an sharing ni Ate Mirna hiunong han pagtahi. Hala da kon hiagian ko pa. Kay iini, kidadagmay it imo oras, ano, nadalagan. Ah, yadi, yadi. Adi na. Happy break time, Ate Ruth and partners. An ak una nga gintahi, panyo. Wow, panyo nga binordahan. Ngan hin cooking apron. Ay, oo. Kay project namon han grade 5 ha home economics. Pero han daraga pa ak, hi ak la an nagtatahi han ak bado kay dako man it ak buot. Kasi ko bubot. Buot man ngay-an an dako, buot. Waray ak pa hat pag-aram han tailoring ngan dressmaking, maaram na ak magtahi. Aw ngay-an, iginpapatahi ko la at han sastre ngin lace an ak tela. Wow, bongga. Oo, daya, kay hirutan it nga lace, ano, mahal pa. Pero, mga poplin la ngani, naglulugaring ak kay very trying hard ak ha bisan diin nga field. Ha, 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 ha. Asya man, no? Asya iton. It ak kilala nga Ate Nay Mirna. Damo it talent ngan skill. Ha pa-beauty, so ha panahi dama, pwede. Oo, may-ada nagpuso-puso, hi imo man gud in mangko Sherlyn, hi Ma'am Sherlyn. Ngan another is Shirley Banario. Hi, Ma'am. Ma'am Shirley Banario, thank you hit pag-join. Nasiring hiya, "Shout out, ate. Watching from Barangay Songco Council." Uy, ka-pretty la nim, ate. Sini ikaw may pretty. Pretty, pretty baby. Okay, patukar kita, ano, antes an pagpadayon han pagbasa ko han iyo mga sharing. Hi, Ma'am Nomi, didto ha Thailand. Hello, good afternoon. Caregiver swimming, always watching you here at Phuket, Thailand. Wow. Sige, ito kita hin pahalipay. Coach Eufem, take it away. Matutni la ako, dili angay nga magmanggad sa imong gugma. Matud nila ikaw dili malipay, kay wa ako'y bahandi nga kanimo igasag. Kung mangputli, mauday pasalig, mao'y bahanding labaw sa bulawan. Matud nila kaanugon lamang sa imong gugma ug parahi. Dili malabay kining pagpati, bisan sa unsa nga katarungan. Yehey! Thank you, Miss Onessa. Ug nagpapadayon kita on break time. Oh, kay ganda ng boses. Ang lawak at kabighani. Ang galing ng Tagalog ni Ate Inda. Ay, pag-appreciate kan Miss Onessa. Adto kita ha Thailand, nasiring hi Ma'am Naomi de Quiña. Opo, Ate Ruth, shout out ERT Rescue in the Philippines. Switch to be a caregiver. Hiya ini, swimming coach na didto ha Phuket, Thailand. Proud Pinoy! Asya man. Ida Banigoos Agravante, happy break time. Thank you for joining. Happy break time, Miss Shirley Banario. Okay, adi na, adi na an mga chika, hiunong han pagtahi. Nasiring hi Vivian didto ha Balangkayan, katsa hin harinahan, gintatahi han ak lola, ginhihimo nga panty or shorts, kay waray pa man hat iparalit han una. Thank you, Vivian. Didto kita ha Canteros, nasiring hi Idam Arlene, pot holder. Project nam han grade 4, ak magyano man la han diri giupay nga katahi, kay di ko gud it hilig nga panahi. Hihihihi. Pangran-on lugod, ano, panluto. Ayan. Sanglit, han pag-eskwela ko hin grade 5 ha Dolores, irisgan la ak hat ni Ma'am nga Banzon. Ay, Ma'am Sitas nga Banzon, ano, an aton mahusay nga HE or home economics teacher. Hello, Ma'am Sitas. Kay diri ak nagtutuhay, basta panahi, mas nag-i-enjoy ak dida han pagluruto. Hihihihi. Dida at han HE nam nga subject, nasiring hi Idam Arlene. An parte nama hit lawas nga pwede pagtahion, siring ni inay, ita mga sapak nga maglibak kuno. Hihihihi. Baba, siring ni Sir Severino Busa, baba tahion para maibanan it mga marites. Oh, hi Lota. Duster. Ayan, diretso duster an iya uno nga gintahi kuno ba. With pattern pa gud adto. Han grade 4 ak, credit to Lolo J, my tutor. Aw, kay asya. Para panahi, sastre man gud hiya Lolo J. Atod Mylene, basta una ko nga gintahi short nga itom, tas ak ginamit nga tanog pula. Karibang. Aw, design na la adto, siring ni Atod Mylene. Tanog pula, itom nga short. Pagkitaan ni nanay, ata kauupay daw ay nakatahi. Naimang an kulor. Ngada yana, surungguron ak tak manghod, pag nagsumat ak nga nagtahi ak, masiring it, "Ano ma an kulor han im tanog, aber?" Ngan, ha lawas naman, baba it tahion. Kay ura-ura daw hin kamayamos, oy, kayamusan, maupay daw pagtahion it im sapak. Uy, adi hi Ma'am Sherlinda man. Una nga gintahi, Ate Ruth, an pagtahi hin ulunan, project ha pilot, an design sunny side up nga bunay. Uy, dayak. An mga retaso ginbuhaghag, ginhimay para palaman. An throw pillow, ano. Happy break time! Thank you! Hi Ma'am Nelia Alido Montefrio, uy, nagbabalik. Nasiring hiya, an iya una nga gintahi, panty, gamit an sako hin harina. Amon project han HE, grade 5 ak hadto. Kaupay la nun mga san sadto. Uy, Adi man hi Insan Aricia of Taft. Una nga gintahi, panty nga sako hin harina, project namon han Grade 5 Home Economics. May-ada pattern nga Manila paper. Pag mahuman na, iginpapasul-ot kon eksakto, asya gud an pagtagi hin grade. Hihihihi. Kon lawlaw, in-ay. Parisyon nga istorya ni Ate Aris nga Taft. Okay, ngadto kita ha Amerika. Hi Sybil na, Miss Sybil. Aw, kuno panty, garter hin panty. Di ko malilimutan yung turo ni Nanay. Then, sa HE namin, hi Ma'am Abude naman, mga design hin stitches. O, an iba-iba nga tahi, ano, stitches. Tapos, yung bibig, pwede daw tahion kay turaban. O, adi naman hi Ruth Cajigas. An ak una nga gintahi, mga bado-bado. Ah, bado-bado hin bata-bata. Kay asya man han una an ak uyasan. Then, nahibaro na la ak han pagtahi. Ah, practice na la, ano, an mga bado-bado bata-bata. Hilig. Okay, adi naman hi Atod Evita Rivera Busa. First year ak hadto, han una ko nga pagtahi, paghimo hin bado. Tas apron. Bado ba in nga apron? Tawa niya. Bado ba kuno in nga apron? Ngayon nagluluto, siyempre. Tuhay an ak trabaho, gintagos siya han ak teacher, kay sugad daw kanan diri bata an naghimo. Sakto an sukol. An klase han pagtahi, pino. So, gintagan ak dako nga grade ha akon practical arts teacher. Oh, wow. Siya man, siya man. Adi na hi Ma'am Ikon han Dolores nga laong, sagbang pa ka pagtatahion ko it nga imo baba ko si nanay. Nahinumduman la iya nanay. Hello, Ma'am Mercy. Adi, Ma'am Ikon, nahinumdum han imo yakan. Sagbang pa kuno pagtatahion ko it nim baba. From Elvira Pico, "Hello, ate, aadi an akon break time chika. An akon una nga gintahi nga panapton, duster project namon han Grade 5 Home Economics. Ha lawas naman nga parte, nga pwede pagtahion kuno baba kay maliya. Pirmi naya bura." Marisa, uy, Ma'am Marisa Duque. It im nasaragan na tarabitab la, pagtatahion ko it. Hin-o nasiring, hi nanay? Nagtinawa hi Ma'am Tita Anasarias Beato han istorya ni Ma'am Marisa Duque. Nga laong, nahingangatawa ak kay an pakiana ni Ma'am Ruth, ano nga panapton an imo gintahi? Kahuman masiring ka nga nasaragan tatahion. Ha, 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 ha. Pakiana madamat an second line adto, Ma'am Tita. So, tut-on naman answer ni Ma'am Marisa. Oy, thank you! Naubos gihap. Ala, bangin may-ada pa didi ha, ano ka pala hini? Inbox. Ay, wara na gihap. Ala, manginginano ak didi hit iba nga bangin hi, adi hi Sherwin Grafil. Hello, ate, pa-greet kami didi ha Pandayan. Nagkukulaw kami ha im hit radyo. Hihihi. Nagkukulaw ha radyo. Tito Alex Grafil. Happy break time. Aadi an anak han Panday, hi Mark Joseph Grafil. Ngan siyempre, an ungod nga Panday, hi Tito Alex. Ay, nasiring ngay-an didi hi Ma'am, hi Ate Inda ha Pasay, "Ako, diri ako mahilig pagtahi. An hilig ko an pagpayatak." Makalilipay naman ini nga istorya. So, ayaw kuno ak hit niyo nga pagtahi, maggabay na la ak magpayatak. Kuko. Makuri hin trabaho. Pagpayatak, maybe, pagbari, kay pina-enroll ako ha Pasay, wara ak paghuman, kay diri ko hilig iton nga pagtahi. Thank you, Ate Inda. Kanya-kanya man talaga hin linya, no? Ngan, Oria Aboy, hello, ate, from Tabok Elementary School, 50 meters away. Happy break time ha iyo dida, mga ma'am, ha Tabok Elementary School, amon neighbor didi. Adi pa, karuyag ko mabasa adi kay ha Thailand pa ini. Actually, siring ni Ma'am Naomi Doligon de Kenya, iton pagtahi dako nga bagay. Importante, lalo na kon usa ka nga nanay o anak nga babaye, dapat madiskarte ka. Maaram, maparaan usa it mapamaraan usa it nga creativity. Sugad ha ak usa nga rescue, part po it hiya hit ak improvised way it pagtahi. Aw. Asya na, asya. Ngan, adi na ulpot. Hi Kuya Berting Antofina. Happy break time watching from Hernani. Hala, hala, kay nalahos na kita han oras. Dinhi na kita, ano, natiklop o ano? Ala, hi Ate Sok. Okay. Hala, tagi ta hin, pwede pa kita mag-music, ano? Sige, extend kita hin tala. Coach Eufem, take it away. Aton finale. Nganong gitiaw-tiawan. Titos of San Julian. Kanimo da. Usahay magadamgo ako nga ikaw ug ako nagkahigugmaan. Nganong damgohon ko ikaw, damgohon sa kanunay sa akong kamingaw. Usahay magamay ako, nganong nabuhi pa ning kalibutan. Nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo, kanimo da. Usahay magamay ako, nganong nabuhi pa ning kalibutan. Nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo. Thank you, Tito of San Julian. Aba, may-ada pa mga napalanat. From Ella Caspe Cainto Guarino, shout out, ate. Watching from Barangay San Miguel. Ano? San Julian? Adi pa, ate, tikang ha Canteros, hi Mana Janet. Pinadama ak, maupay nga kulop, an una ko nga gintahi, an ak pasador. Parang ha school ngani kami ha tutdoi, ate. An kan nanay na masiring nga pwede pagtahion an akon baba. Ay! Kay magsinagbangon ngani ak, magsinagbangon ngani ak han iristorya han mga tigurang, pagtatahion an ak baba, kaya an hadto, quiet ka la talaga ha ligid, bang matahi an im baba. Sige, may-ada pa kita extension, ano? Di ba, Kuya Yufim? May-ada kita extension. Ate Mirna, adi na an aton trivia segment. Mahiunong han etymology han mga words. An aton word is ganache. Mangunguha kita hin ganache. Anay, anay, wait lang ha. Kay adi an akon. Adan picture ngani, Kuya Yufim, han ganache. Okay, adi na an spelling han ganache. Ada man an word dida, ada an picture han ganache, coach. Ada an spelling, G A, wara. Anay, anay, ipapasa ta. GANACHE. Okay? GANACHE. So, gahin, gana nga may che. Gana nga may che. Ganache. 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 Okay? Anay, anay. Isi-send ko ngadto kan Coach Yufim kon may, kay akma it nahi-send, kakulop kunta adto, kakulop, anay, ha? Adi, yada. Trivia, ngadto la hit unhan. Tala la nga pag-igbaw, Kuya Yufim, yada nga trivia, ganache. Aada man an iya pag-pronounce. Ganache. Tapos an picture na mga chocolate cake. Ayan, yadto. Yada mga ni, bawbaw han kanan prayer nga postcard. Ayan. Ada an spelling nga han guide yun. Pronunciation guide, ganache. GU, tapos dash, tapos nash. Duduha nga A. Karuyag sidngon halaba. Ada an stress han second syllable. Ganache. Tapos an picture naman nga chocolate cake, iton nga igin-a-apply, gina-apply. Di man gak parag-bake. Iton nga iginpapahid hit baker, dida hiton cake. It nga, bawbaw ngani, igin-coat, di ba? It ngani nga ma-creamy nga chocolate. Yan, asya iton an ganache. So, makadi kita han origin han word nga ganache. Nag-originate ini didto ha Paris, France. Asya, no? An kaluwas pala, ganache. Kanan Pranses. An chocolate ganache nag-originate didto ha Paris, France, around 1850 as a happy culinary accident. Malipayon kuno nga baga aksidente ha pagluto. Ay, nagtikang la hin aksidente. Sumala han baking folklore, in usa nga clumsy nga apprentice, o iton nga na-OJT, na on the job training nga medyo diri pa kunta hiya pino kumilos, nga laong clumsy pa. Didto hin usa nga pastry shop, in nakatiko han hot cream, ngadto han sidngon ta na la karaha hin melted chocolate. So nagtig-ob an hot cream, di busag it ano, nga hin melted chocolate, nagpaparaso iton. Nagtig-ob iton didto. Aba, nag-isog an iya boss, an master chef. Ngan kinuruo pagsiring, "Kanash!" Kanash! Ay, maaram kamo an karuyag sidngon na yan han ganache, didto han mid-19th century French or France. Insulto ngay-an iton nga word nga ganache. Nga an karuyag sidngon, di ngani imbecile, stupid, or idiot. Asya ngay-an an meaning han ganache. Kuan ngay-an, kumbaga ha aton pa, nga mananash ka. Nag-isog ngay-an an iya boss. Di ka naghihinay. Nataktak an kuan. Adto nga cream, nataktak ngadto han melted chocolate, ngadto han tabliya nga tsokolate na. Asya ngay-an, it meaning hit ganache. Stupid or di ka naghihirot, nakimash ka. So, nag-rhyme la, ano, han aton, nakimash ka. Kay, kimash. So, to hide the mistake, kay siyempre mistake man la adto, kay nataktak, natiko man la, ginkuan na la nira, gin-ukay-ukay an mixture. Gin-ukay na la nga nakahimo hin maupay, rich velvety glaze nga yana, siyempre, naruruyagan na worldwide. Iton labi na ngin igin-a-apply na, iginpuputos na hiton cake. Di ba, it aton hiton tendency, aton inaano hit at tudlo, ngan hamulan na ma it tudlo. Adi pa hin trivia. May-ada ngay-an connection. What? Oo, adi. Anatomy. Adi, adi. From anatomy to insult. Long before it meant chocolate, han diri pa pagtaga chocolate ini nga ganache. It came from the Italian word nga ganassia. Ay, tikang daw mga yana han Italian word nga ganassia, meaning horse jaw. Nahingadto han kabayo. An pakeng kuno, pakeng han kabayo. It involved linguistically over time. Oh, it evolved. So, nagkaada hin change over time. Nahimo na nga slang term para hiton bobo. Bobo. Stubborn, unintelligent person, or a blockhead. Aba, or idiot. Yan. Adi, adi hin another trivia. Shine secret. Iton mga paraghimo hit, paragtimpla hit chocolate nga magrasa, ginmi-mix nira iton gutiay nga saka kutsara hin softened butter or corn syrup ngada hin warm ganache. An resulta, this gives the cooling glaze a glossy, mirror-like finish. Maaram mo gin hi Ate Melds, Kuya Yufem. It nga pagpagili-gili hiton ganache, sinusun-uran ngay-an hin saka kutsara nga softened butter or tinunaw nga butter, di ngani corn syrup. ngada hin mapaso-paso pa nga ganache para maggili-gili. Ay, kaupay la, no? So, sugad hini, ano, Ate Nay Mirna, kon damo la it panahon, aton man gud ini pirmi binubutang nga segment, ini nga origin or etymology of words. Ay, may-ada pa ngani didi short poem about pagtahi, courtesy of Ma'am Naomi ha Thailand. Sige, basahon ko. Tahi lang nang tahi, parang buhay. Ay, upay, ah. Ang kahapon, karugtong ng ngayon. Pilit na pinagtatagpi-tagpi para maging akma sa darating na panahon. Buhay mula pagkapanganak papunta sa binyag, kumpirma at kasalang minimithi sa pagtatahi. Tayo ang gumuguhit at humuhulma ng ating kapalaran. Uy, kapalaran. Ginagawang makulay, nag-aaral bilang paghahanda, nagsisikap para sa bukas, pinahuhusay ang maitahi ayon sa magandang disenyong pinapangarap nating makamit. Oy! Ay! Clap gad adto. Kaupay naman adto nga tula. Tikang han pagtahi, inangkop ngada han lakat han kinabuhi. Thank you, thank you, Ma'am Naomi. Bueno, kahinihibol na ak. Ngadto na kita, no, han mga balita. Dinhi kita natiklop han aton break time table. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan siyempre, Coach Eufem Buna Jr. Hi ak an iyo ka-break time, Ate Ruth, nagpapasalamat. Hasta la vista. God bless. Stand by para aton mga balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro, maupay nga kulop, kabarangay. Hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, ngatanan nga pamilya ha Dolores, Eastern Samar, benepisyaryo han BBM LGSF Rice Program. Sobra 5,000 ka pamilya nakakarawat han bugas ha ceremonial distribution. Ngatanan nga pamilya ha bungto han Dolores an makakabenepisyo han Bawat Bayan Makikinabang, BBM Local Government Support Fund, LGSF, Rice Distribution Program, diin sobra 500 nga pamilya an nakakarawat hin tag 10 ka kilo nga bugas ha ceremonial distribution niyan han Agosto 12. Ha kabug-osan, 2,281 nga pamilya an sakop han Cluster 1, 869 Cluster 2, ngan 2,653 ha Cluster 3. Sumala kan Eastern Samar Governor Ralph Vincent Evardone, an BBM LGSF Rice Distribution Program intikang ha national government pinaagi kan Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ginsiring liwat ni Governor Evardone nga an konsepto han BBM nga programa in iginsuhestyon ni anay Eastern Samar Governor Ben Evardone, nga yana nabulig han national government sugad nga adviser. Ini nga suhestyon an ginpundohan han national government ngan iginpatuman pinaagi han LGSF Rice Distribution Program. Ha Dolores, an orihinal nga plano amo an paghatag hin 10 kilos nga bugas ha mga tricycle driver, parapangisda, parag-uma, barangay health workers, street sweepers, ngan iba pa nga vulnerable sectors sa kada panimalay. Pero tungod han suportar han probinsya nga tanan na nga pamilya ha Dolores makakakarawat hin 10 kilos nga bugas. Ha bahin ni Dolores Mayor Zaldy Carpeso, nagpasalamat hiya ha gobernador ha pagbulig basi masakop an ngatanan nga pamilya han Dolores ngan ha nasyonal nga gobyerno pinaagi kan PBBM. An report igin-file ni kasugbong Penelope Pomida. Iba pa nga balita, Rotary Club of Borongan nagdumara hin bloodletting activity ha Mayor Luis Capito Cultural Stage ha siyudad han Borongan niyan han Miyerkules. Hul-os nga nakiusa hini nga bloodletting activity ha pagdonar hin dugo an mga sundalo han 802nd Infantry Brigade, mga pulis ha 2nd Eastern Samar Provincial Mobile Force Company, mga kawani han Eastern Samar Electric Cooperative ug han LGU Borongan, ngan an kaapi han Team Ministry han The Nativity of Our Lady Parish, bisan pa an mga molupyo nga inagi ha City Plaza. Tinguha han Rotary Club of Borongan hini nga bloodletting activity nga makakalap hin por lo menos 50 ka bags hin 450 cc nga donasyon nga dugo. Kabakyang han Rotary Club of Borongan hini nga mahinungdanon nga aktibidad an Philippine Red Cross Eastern Samar Chapter ug City Health Office. Siring pa han Rotary Club of Borongan, "One drop of humanity, give blood, save lives." An report igin-file ni Kasugbong Sok Aberia. Ha iba pa nga balita, 20 tablets iginhatag ha Southern Samar National Comprehensive High School, pagparig-on han digital literacy ha mga estudyante. Mas ginpakusog pa an digital learning ha mga estudyante ha Southern Samar National Comprehensive High School, ha natad han Schools Division Office of Eastern Samar, nga nahimumutang ha bungto han Balangiga, katapos han gindumara nga turnover ceremony han 20 units hin tablets yana o hadton Miyerkules, han Agosto 12, ha New ICT Computer Laboratory han nasabi nga eskwelahan. Sumala kan Mr. Abner Aclao, Information Officer han SDO Eastern Samar, nga pinamumunuan ni Schools Division Superintendent Dr. Gorgonio Diaz Jr., an mga gamit in tikang nga suportar ngan donasyon han World Vision Japan ngan Fujitsu Japan, pinaagi han World Vision Philippines. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Nasyonal nga mga balita. Sinusuportaran ni President Ferdinand Marcos Jr. an pagpapatuman hin Waste to Energy Program para mabaton an natikagrabe nga problema ha basura ha aton nasod, ngan makapaghatag naman hin kadugangan nga supply han kuryente. Samtang personal nga ininspeksyon kakulop ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an nagpapadayon nga clearing ngan waste collection operations ha Diokno Pumping Station ha Pasay City. Ini nagod masiguro an madagmit nga pagtanggal han mga basura ngan debris nga nakakabara han awas han tubig. Ha iba pa gihap nga balita, katapos han pagbaha ha Metro Manila, dara han ekibalente hin usa ka bulan nga tubig uran nga binuhos ha sakob la han nakalabay nga semana, inabot na ha 30 ka truckload hin solid waste an nakolekta nga nahakot tikang ha Baclaran River ha Parañaque City. Kakulop naman gin-inspeksyon ini personal ni PBBM para mapadagmit an trabaho. Ha iba pa nga balita, an Department of Agriculture amo in diri naglalaom o wara nira kinikita nga pag-umento han mga presyo han bugas ngan iba pa nga mga produkto agrikultural, haluyo ini hadton danyos nga epekto han mga Bagyo Luis ngan Maymay ngan han habagat. Ato naman silingon an mga panhitabo ha langyaw nga mga dapit. An kanan Colombia bag-o nga presidente, bag-o nga elehido nga presidente, amo in nanguna hadton iya cabinet ngan mga molupyo ha pag-ampo. Nagsiring hiya nga an pakigbisog han iya nasod amo in espiritual gihapon, sanglit kinahanglan mag-arampo. Ha pagpangandaman han Colombia para hin bag-o nga administrasyon, hi President-elect Abelardo de la Espriella amo in nagtirok han iya incoming cabinet, mga advisors, ngan han ira tagsa mga pamilya para hin spiritual retreat didto ha Barranquilla, antes pa man an iya inaugurasyon. An katitirok in naglakip hin pagsingba, pag-arampo, ngan hin paghingita hadton kanan Dios wisdom, antes hira nga pumuruko ha ira mga pwesto ha gobyerno. Durante han retreat, hi De la Espriella amo in nag-share nga siring pa man niya an kamot han tawo in waray gamit kon waray an bulig han Makagarahom nga Dios. Ngan ha butnga hadton nahinanabo pa la nga linog, in nag-una hiya hin pangamuyo han kaluoy han Dios. Samtang an rescue teams han Colombia amo in nagnanasnas pagmalakabiling han mga survivors nga adto la gihapon natagbunan han mga nanmagsak nga mga buildings didto ha Cali, duha ka adlaw pagkatapos han makusog nga linog nga nakaawat hin haros 250 na ka mga kinabuhi. Ug ha katapusan nga balita, milyones ka mga tawo amo in nagkagarawas han ira tagsa panimalay para makakita han talagsa la once in a lifetime nga total solar eclipse. Inin didto ha mga nasod han Espanya, Norway, Iceland, Germany, UK, ngan pira nga parte han Canada ngan Amerika. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po